Esa música no sale en el disco. Vamos a pararle un poquito. Vamos a bailar. A ver que levanten la mano los de la cantina. Eso es todo. Felicidades, gracias. Y bueno, les decimos a los demás que qué pasó. La cantina la vemos solita. Váyanse a la cantina. ¿Qué pasó, compadre? Para saludos a los chicos Saniels, quiero decir un saludazo para la Mula, Coca, Tapo, el Loco, todos los demás que nos faltaron, gran besito a los chicos Saniels que van a comprar el disco y lo estamos grabando todavía.
Vamos a bailar ese número, jóvenes. Bailen de veras, bailen, disfruten el boleto. Se llama No Regresa a Mí. ¡Vámonos! Y luego vamos a bailar. Amor Regresa a Mí del grupo Cual. Todo un exitazo. Exitazo, jóvenes, báilenlo. Cuenta que te amé, que sin sentido te perdí, como un idiota me porté, que ahora me toca a mí sufrir. Dale con todo el 100% sonidero. Eso bailando y gozando. Nos invitó, ya nos traía ganas de traernos por acá, por aquí por San Francisco, Huilango, pero no se le había hecho a los buenos amigos de la comisión. Y hoy, con todo gusto, estamos trabajando para todos ustedes jóvenes. Vamos a ponerles un tema
después una cumbiecita y de todo le vamos a poner en ese gran programa. Así que usted disfrute, usted baile, usted goce, porque estamos grabando el disco compacto exclusivamente nomás uno. Te recordaré, dice así.